kot w butach. Żył raz sobie stary młynarz, jak gołąbek siwiuteńki. Miał drewniany młyn nad rzeką i domeczek miał maleńki. Raz za nie mógł ciężko młynarz i do łóżka się położył. Czas już przyszedł na staruszka, by swe kości w ziemi złożył. Więc zawołał trzech swych synów i podzielił swoje mienie. Syn najstarszy wziął, dom wziął z sadem, kędy dźwięczy ptaszków pienie i młyn stary na pagórku, by jak ojciec mył w nim ziarno. I utrzymał dom ojcowski swoją dłonią gospodarną. A syn średni dostał osła, pracowite, silne zwierzę, co ogromne wory mąki na wytrwały grzbiet swój bierze. Dobry górek zje byle co, a przy pracy mu pomoże. Będzie osieł dla młynarza z całej wioski zwozić zboże. A najmłodszy, jaźnie Boże, to prawdziwy już sierota. Nic dla niego nie zostało, prócz białego mruczka, kota. Kot ten mądre miał wejrzenie, jak nóż ostre miał pazurki i od dawna łowił w młynie psotne myszki, szkotne szczurki. Weź mu, Janku, tego mruczka, stary młynarz rzekł do syna, niechże on ci po mym zgonie twego ojca przypomina. Nic ci więcej dać nie mogę, bo nic nie mam do rozdania, ale synu, miej otuchę i miej w smutku moc wytrwania. Wszystko dobrze jeszcze będzie, Bóg ci dobry dopomoże, tylko zawsze, miły Janku, w miłosierdzie ufaj Boże. To wyrzekłszy, młynarz stary zbladł, po licach łza się toczy, na swych synów spojrzał czule i na zawsze zamknął oczy. Zapłakali trzej synowie i niezmiernie się zmartwili. Umarłemu swemu ojcu piękny pogrzeb wyprawili. Potem wszystko w domku, w młynie swoim trybem poszło dalej, bo syn starszy i syn średni znów do pracy się zabrali. A najmłodszy, biedny Janek, dziś sierota bez opieki, tak pomyślał. Pójdę sobie szukać szczęścia w świat daleki. Nic tu w domu nie wysiedzę, może szczęście znajdę w świecie. Trzeba przecie być odważnym, przedsiębiorczym trzeba być przecie. Więc pożegnał się z rodzeństwem, wziął na ręce swego kota i wędruje do miasteczka zamyślony jaś sierota. Słonko mocno wygrzewało, upał nie do wytrzymania, więc pod drzewem usiadł Janek i się zabrał do śniadania. Ochen chleba, kawał sera znikły prędko w chwilkę małą, z niewybrednej uczty owej i mruczkowi się dostał. A gdy podjadł już sierota, to zadumał się żałośnie, że się musi tułać w świecie, w samej życia swego wiośnie. Łzy pociekły mu rzęsiste, a w tę łapką ktoś go trąca. To był kotek, co przed chwilą grzał się obok w blaskach słońca. Przyszedł blisko do sieroty, znów go w nogę trącił nosem i spogląda tak rozumnie i przemawia ludzkim głosem. Czego płaczesz, Janku miło? Toć masz zdrowie, młodość, siły. Może szczęścia czeka na cię i bogactwa, Janku miły. Nic się nie martw, nie narzekaj. I miej zawsze w przyszłość wiarę. Tylko dla mnie kup w miasteczku z żółtej skóry butów parę. Kup mi także worek duży, rzemykami związywany. A ja ciebie, drogi Janku, zaprowadzę między pany. Zdumał Janek na te słowa. Pierwszy słyszy, że kot gada, ale myśli. Do spełnienia niezbyt trudna jego rada. Kupię buty, co mi szkodzi. Kupię także worek duży. W mej wędrówce i tu łatwiej może mi się kot przysłuży. Poszedł zaraz do miasteczka i do szewca prosto zmierza. Szewc wyciąga różne buty i pasuje i przymierza. Wreszcie wybrał śliczną parę wielkich butów z ostrogami. Były żółte jak cytryna i z pięknymi chwaścikami. Janek kupił jeszcze worek i szabelkę z ostrej stali. W takim stroju mógłby mruczek na królewskiej stanąć sali. Gdy się ubrał kot uczony, do sieroty tak powiada.
Ty się prześpij w tym gaiku, a mnie w drogę iść wypada. Zrobię wielkie polowanie w tym zielonym, bliskim lesie, a zwierzyna, którą złowię, pewnie szczęście nam przyniesie. Jaś położył się na trawie i wnet usnął ze zmęczenia. A kot idzie na wyprawę, wielce swego rad odzienia. Zaczaił się w gęstym borze na grubego za grubego dębu pniakiem, a tu sobie po cichutku biegnie szarak za szarakiem. Kot wyskoczył jednym susem, cap zajączka, cap drugiego. Obu zdusił pręciu deńko i do worka wsadził swego. Znów się schował, znowu czeka, a tu gąski idą tłuste. Co na obiad w szczerym polu jadły owiec i kapustę. Mruczuś czasu nic nie traci, parę gąsek migiem chwyta, do zajączków je przyłącza, idzie dalej, ani pyta. Idzie, idzie główną drogą, już z daleka widać wieże, miasto murem ogrodzone, halabardnik bramy strzeże. Wchodzi kotek do stolicy, idzie śmiało przez ulicę. Wszyscy patrzą w podziwieniu, starcy, młodzi i dziewice, ale kotka to nie trwoży. On ma swojej dość roboty, bo ulicą idzie prosto na królewski zamek złoty. Powrót zbrojny stał wartownik, co się kota wpuścić wzbrania, na to mruczuś. Król udzielił osobnego posłuchania, prowadź prędzej mnie do króla, bo odpowiesz za to głową. Przestraszyło wojownika te mruczusia harde słowo. Wiedzie kota przez komnaty, do monarchy wiedzie swego, co na złotym siedział tronie wśród pokoju wspaniałego. Obok stała córka króla, urodziwa cud dziewica. Każdy, kto się spojrzy na nią, wnet się czarem jej zachwyca. Kot do tronu wnet podchodzi i się kłania z dworską gracją i uprzejmie, przyklęknąwszy, pali śmiało swą racją. Miłościwy królu panie, pan mój, znany hrabia Janek, w swoich lasach dziś polował w ten słoneczny letni ranek. Wie, że lubisz zjeść zajączki, że gąski lubisz tłuste, a do gąsek i zajączków lubisz także zjeść kapustę. Więc przysyła ci zwierzynę, którą właśnie upolował, i kapusty cztery główki, byś się królu ufetował. Król się zdziwił, że kot gada, dwór się także dziwi cały. A gdzież mieszka hrabia Janek, mój uczony kotku biały? Za dziesiątą górą, rzeką, ma mój hrabia swe zamczysko. Czy to blisko? Król zapyta. A kot znowu, bardzo blisko. Więc król mówi, powiedz panu, że wraz z córką mą królewną w jego zamku go odwiedzę i z nim obiad zjem na pewno. Osobiście podziękuję za te gąski i szaraki, a zajączka dziś zjem jeszcze. Bardzo lubię przysmak taki. Ej, zawołać mi kucharza, niech czem prędzej się uwinie, niech słoninko naszpikuje i przyrządzi sos na winie. Wraca mruczuś do sieroty, wstawaj, woła. Wstawaj, panie, jutro rano na nasz zamek król przyjedzie na śniadanie. Co, jak? Woła Jaś zbudzony. Co ty gadasz, głupi kocie? A kot na to. Nic się nie bój. Będziesz chodził w srebrze, w złocie, tylko słuchaj mojej rady. I coś szepce mu do ucha, a nasz Janek się uśmiecha, ale mruczka pilnie słucha. Skoro tylko wyschło słonko, wielki tętent brzmi przez błonie i kolasa pędzi cwałem zaprzężona w cztery konie. Cztery konie, niby mleko, mkną w uprzęży purpurowej, każdy złote ma podkowy, a naszyjnik diamentowy. Zaś kolasa lśni jak słońce od szafirów i rubinów, a w karocy siedzi władca z bohaterskich sławnych czynów. Obok niego cud dziewica, urodziwa króla córa, kędy spojrzeć srebro, złoto, perły, koral i purpura, wtem wybiega kot na drogę i do króla pędzi cwałem. Królu, ratuj mego pana, będzie wdzięczny sercem całym. Na spotkanie twe wyjechał, wtem napadli go złodzieje, co od dawna zamieszkują okoliczne gęste knieje. Wnet zabili mu rumaka i obdarli go do naga. Ach,
Na nic się przydały jego męstwo i odwaga. Całą odzież mu zabrali i do rzeki go wrzucili. Ach, ratujcie go czym prędzej, bo utonie w jednej chwili. Król swych dworzan wnet wysyła, tym wypadkiem zasmucony. Własną odzież dać mu każe, drogą szatę, miecz złocony. A gdy przebrał się już Janek, wśród dworaków grzecznej rzeszy, wyglądając jak książątko, do monarchy zaraz śpieszy. Król królewnie go przedstawia, a ta zaraz, gdy spojrzała, to sierotę ubogiego całym sercem pokochała. Król do siebie go zaprasza i w kolasie usiąść każe i przygląda się z uśmiechem urodziwej młodej parze. A tymczasem kot uczony w prędkich susach biegnie przodem, tak na jaką prawie wiorstę przed królewskim korowodem i natrafił na kosiarzy, co kosili właśnie siano. Więc przemawia do nich groźnie: posłuchajcie, co kazano. Król tak żąda, gdy kto spyta, czyje wokół są te łąki, czyje owce i te krowy, których z dala słychać dzwonki, odpowiedzcie wszyscy razem. To rzecz przecież dobrze znana. Wszystkie łąki dookoła to jest własność hrabi Jana. Gdy kto tego nie usłucha i inaczej komu powie, tego schwytać król rozkaże i wnet odda go katowi. Potem znowu pędzi dalej, aż natrafia na żniwiarza i ów rozkaz wymyślony grubym głosem znów powtarza. Król nadjeżdża do kosiarzy. A czyje to? Wszak rzecz znana, zaraz chłopi odpowiedzą, że to wszystko hrabi Jana. Śliczne łąki masz, mój hrabio, pewnie sute masz z nich zyski. A wtem znowu król spostrzega pól szumiących obszar bliski. Czyjeż pola te? Zapyta, a żniwiarze, to rzecz znana, że jak okiem tylko sięgnąć, wszystko wokół hrabi Jana. O, mój hrabio, rzeknie władca, to masz, widzę, powiat cały. Jakiż musi być twój zamek, pewnie wielki i wspaniały. Kontent jestem, żem cię poznał, bo podobasz mi się z miny. Może ciebie w końcu, hrabio, zrobię mężem mej dziewczyny? A tymczasem mądry kotek znów Jankowi z oczu znika i ochoczo galopuje wprost na zamek czarownika. Ten czarownik, olbrzym straszny, siedział właśnie na podwórzu, kiedy przed nim stanął mruczek w swym odzieniu pełnym kurzu. Witam, witam, waszą miłość, rzeknie kotek bardzo grzecznie, bo to zacząć z takim zbójem nie tak bardzo jest bezpiecznie. Czy to prawda, ciągnie dalej, czy też tylko plotka taka, że się bać pan możesz zmienić się w lwa, tygrysa lub szczupaka? Czy to prawda? Olbrzym wrzaśnie. Czekaj, zaraz ci pokażę. I wymówił zakręć słowo, pijąc wino, co jest w czarze. Ledwo wypił owo wino, w lwa wielkiego się zamienia. A struchlały biedny kotek aż oniemiał z przerażenia. I czym prędzej na dach skoczył, cały drżący z wielkiej trwogi, bo się lękał, by go czasem nie chciał zeżrzeć olbrzym srogi. No, nie bój się, olbrzym rzeknie. Ja nic złego ci nie zrobię. Ale kotek już zeskoczył, nowy plan ułożył sobie. Hej, mój panie czarowniku, w lwa się zmienić to niewiele. To ci się może łatwo zmieścić wielkie ciało w wielkim ciele. Ale sztukę mi pokażesz, gdy się zmienisz w myszkę małą. Jak się zmieści w jej postaci twoje ogromne, grube ciało? Ledwie wyszedł owe słowa, a wtem szara myszka mała, cichuteńko piszcząc, mrucząc, po podwórku już biegała. Kot się pędem rzucił na nią, już mu w paszczy myszka znika, połknął żywcem niegodziwca i zwyciężył czarownika. A wtem Stangret trzaska z bicza, już królewscy goście jadą, złota toczy się kolasa z wielką dumą i paradą. Kot z ukłonem gości wita i na zamek ich wprowadza, naprzód króla i królewne przy nakrytym stole sadza. Olbrzym właśnie miał jeść obiad w swojej godowej wielkiej sali, a więc Janek z mądrym kotem z tej okazji skorzystali. Król za czterech jadł potrawy i za pięciu spijał wino, potem mówi:
Hrabia Jano, Janku, ożenię cię z tą dziewczyną. Dam w pozaku pół królestwa i uczynię ciebie księciem. Bardzo mi się spodobałeś, więc bądźże moim zięciem. Jaś królowi upadł do nóg, za te względy podziękował. Radowała się królewna i dwór cały się radował. Wnet wesele wyprawiono, które trwało tydzień cały, a do ślubu pannę młodą wiódł uczony kotek biały. Na królewski twór pojechał z księciem Jankiem, swoim panem, a w nagrodę usług kota król go zrobił szambelanem.